Dia dhaoibh agus fáilte go Dreamspace Homespace as Gaeilge. Is mise Caelan agus tá Niamh liom inniu. Dia dhaoibh gach duine. Agus tá an foireann Dreamspace anseo freisin chun freagraí a thabhairt don aon ceisteanna atá agaibh. So aon am atá sibh caillte, déan cinnte ceist a chur isteach chugainn. Seol na ceisteanna chugainn i mBéarla le bhur dtoil mar ní labhraíonn na daoine eile ar ár bhfoireann Gaeilge. Ná déanaigí dearmad, is féidir an seisiún seo a chur ar sos aon am atá sibh ag iarraidh. Anois, tá Niamh chun tús a chur leis an tionscadal. Bain taitneamh as! Go raibh maith agat a Chaelan. Ceart go leor. Anois. Ar dtús, ba mhaith liom rud éigin a rá libh. So, ar dtús, ba mhaith liom a rá libh go má chaill sibh amach ar an Seimineár Gréasáin 1, an chéad cheann, an seachtain seo caite, is féidir leat é a fheicint ar ar ár Wakelet. So má théann tú go dtí aka.ms tulslais DS Homespace, so sin aka.ms tulslais DS Homespace, agus téann tú síos go dtí an rannóg seo. Tá na ceachtanna ar fad ar éileamh, so má chliceann tú isteach go dtí an liosta YouTube, gheobhaidh tú an Seimineár Gréasáin ón seachtain seo caite. So má chaill tú amach ar an cheann sin, molfainn daoibh dul ar ais agus é sin a dhéanamh roimh a dhéanfaidh tú an ceann seo inniu, mar beidh sé an-tábhachtach. Gach uile seachtain beidh muid ag, beidh, beidh na seimineáir gréasáin ag éirí níos deacra agus tá sé an-tábhachtach na rudaí a rinneamar an tseachtain seo caite a bheith ar eolas agaibh roimh a dhéanann tú an ceann inniu. Ceart go leor, so bhí mé just ag iarraidh é sin a rá libh agus an áit in an áit is féidir libh é a fháil. Ach inniu, chun tús a chur leis an seimineár gréasáin, caithfidh muid dul go makecode.microbit.org. Agus is féidir liom an ceann seo a dhúisiú. So mar sin, ar dtús, osclóidh an leathanach bhaile. Agus ar an leathanach bhaile arís tá go leor rudaí ann, tá go leor rang teagaisc ann, agus má tá am bhreise agat idir an seachtain seo agus an seimineár gréasáin an seachtain seo chugainn, molfainn dul go dtí an leathanach bhaile agus féach tríd, breathnaigh tríd na rang teagaisc eile atá ar fáil agus b'fhéidir cúpla cinn a dhéanamh. Ceart go leor? Ach ar dtús tá mé chun tionscadal nua a bhrú mar beidh muid ag déanamh rud éigin nua inniu. Ach roimh é sin tá mé chun dul siar tapa a dhéanamh ar céard a rinneamar an seachtain seo caite. So ansin osclóidh an leathanach oibre mar seo agus arís ar taobh clé tá an mionrialaitheoir, an microbit. I lár tá na rannóga difriúla agus ar taobh dheis tá an spás oibre. Ceart go leor agus tá 2 mbloc ann cheana féin. Ceart go leor agus Arís tá mé chun ainm a thógáil de mo thionscadal agus nílim ach uimhir 2 a chur isteach ann, a chur, nílim ach chun é sin a chur isteach ann mar sin an dara seimineár gréasáin inniu as Gaeilge. Ceart go leor? So, céard a rinneamar an seachtain seo caite? Bhuel, rinneamar go leor leor rudaí. D'fhoghlaimíomar go leor rudaí cosúil le conas taispeáint searrán a dhéanamh, conas deilbhín a dhéanamh ar an mionrialaitheoir, ach an rud is tábhachtach a rinneamar dar liom ná conas ár bhfóchtán féin a dhéanamh, ceart go leor? Agus táim chun dul siar tapa ar an méid a chlúdaíomar an tseachtain seo caite anois. Agus ní bheadh an bloc forever nó an bloc an start ag teastáil. So mar sin táim chun cliceáil air agus iad a scaoileadh go dtí an mbosca bruscair. Iontach. Ceart go leor, so anois táim chun ionchur a roghnú. So sin an chéad rud, so táim chun cliceáil isteach go dtí an rannóg ionchur. Agus táim chun, nuair a bhrúnn tú ar chnaipe A, ceann éasca a phiocadh, a roghnú. Ceart go leor? Agus anois, conas mo bheochtán féin a dhéanamh? So, ar dtús, D'úsáideamar go leor taispeáin LED block an tseachtain seo caite agus beidh muid ag déanamh an rud ceannann céanna inniu. So an tseachtain seo caite rinne mé bheochtán saghas bosca nó rud éigin cosúil le sin. Ach inniu tá mé chun rud éigin difriúil a dhéanamh, ceart go leor? So tá mé chun iarracht réalt a dhéanamh, ceart go leor? So tá mé chun Cliceáil isteach go dtí an rannóg Basic agus arís tá an taispeáin LED block ann agus tá fhios agam é sin agus táim chun cliceáil air agus é a tharraingt amach agus a leabú chuig an ionchur. Ceart go leor? Anois, chun just dul siar tapa a dhéanamh arís, má tá mé ag iarraidh go lasfaí na LED nuair a ritear an clár, caithfidh mé cliceáil ar na cearnóga nó nó na blocanna seo. Ceart go leor? So mar sin, an chéad rud a dhéanfaidh mé ná rud seo. So réalt beag. Ceart go leor. Anois, ba mhaith liom b'fhéidir 3 nó 4 mbloc i mo chlár, so mar sin táim chun níos mó taispeáin LEDs a fháil. Táim chun dul ar ais go dtí an rannóg Basic agus ceann eile a fháil agus táim ag iarraidh é a neadú faoin gcéad bloc. Ceart go leor. Agus an uair seo táim chun é seo a dhéanamh. So ceann beag, ceann beag agus b'fhéidir táim chun ceann níos mó a dhéanamh an uair seo, so táim chun bloc eile a fháil agus a tharraingt amach agus arís tá mé chun é a chur ag bun an chláir agus an uair seo dhéanfaidh mé rud cosúil le seo. So ceann níos mó an uair seo. So bhí na chéad dhá cheann saghas beag. So ceann níos mó an uair seo agus b'fhéidir cuirfidh mé bloc amháin eile i mo chlár. So arís dul ar ais go dtí an taispeáin LEDs sa rannóg Basic agus é a leabú ag bun mo chláir. Ceart go leor, agus an uair seo dhéanfaidh mé rud éigin píosa beag difriúil. Ceart go leor, so arís táim ag cliceáil ar na cearnóga agus na cinn atá bán, siadsan na cinn, lasfaidh siad nuair a ritear an clár, ceart go leor, agus ansin na cinn atá gorm, cosúil le sin, siadsan ní lasfaidh siad nuair a ritear an clár. Ceart go leor, so má dhéanann tú botún, tá sé an-an-éasca é a dheisiú, just cliceáil ar an chearnóg arís agus rachaidh sé ó, ó gorm go bán nó bán go gorm. Ceart go leor. So tá mé chun féach tríd mo chlár. Ceart go leor. Ceapaim go bhfeiceann sé go maith. So ba mhaith liom go dhéanfaidh mé um, saghas réalt i gcomhair mo bhochtán. So ceapaim go bhfeiceann sé go maith. Táim chun an cnaipe A a bhrú agus triail a bhaint as. Feiceann sé go maith. Ach arís, an tseachtain seo caite, dúirt Caelan go rabhamar in ann é a athsheinm thart fá cúpla uair ag baint úsáid as lúb. Ceart go leor, so táim chun dul chuig an rannóg lúb agus lúb a thógáil amach. Ceart go leor, so athdéan 4 uair. Agus táim chun an lúb a chur thar or timpeall na na mblocanna ba mhaith liom go dhéanann an clár athsheinm air. Agus b'fhéidir déanfaidh mé é faoi sé an uair seo. Ceart go leor, táim chun é a dhéanamh níos lú ar feadh soicind. Agus Freisin, rinneamar conas taispeáin sreabhán a dhéanamh. So, arís, tá mé chun dul isteach agus. Taispeáin Sharon a thógáil amach. Now ní, níl mé ag iarraidh go dhéanfaidh an taispeáin Sharon cúpla uair. Nílim ach ag iarraidh é a thaispeáint uair amháin. So táim chun é a chur amach as an lúb. Agus is féidir liom réalt a chur isteach ach an t-aon rud ná ní dhéanfaidh an mionrialaitheoir an fada. So níl sé in ann, ní féidir leis an mionrialaitheoir an fada a dhéanamh. Agus an, an rud a dhéanfaidh sé ná um, ní dhéanfaidh sé an litir nó an fada. Ceart go leor, just skipeáil sé an litir sin. So is féidir liom é a chur isteach ach just déanfaidh sé R A L T. Ceart go leor? So ní bheidh, ní bheadh sé sin rómhaith. Ach cuirfidh mé é isteach i gcomhair um, chun taispeáint daoibh céard a dhéanfaidh sé. Agus is féidir liom é a athrú tar éis. So anois tá mé chun taispeáin deilbhín a chur isteach. So arís tá mé chun an bloc seo a thógáil amach agus é a chur faoin lúb. So ag deireadh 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 an chláir tá sé chun an deilbhín a thaispeáint dúinn. Ceart go leor? Agus cén saghas deilbhín ba mhaith liom i mo chlár? B'fhéidir an ceann seo, an lacha. Ceart go leor? So anois, taispeánfaidh mé mo chlár daoibh. So just, just féach ar conas a dhéanann sé an searrán mar ní dhéanfaidh sé an, um, an fada, um, is oth liom a rá, agus ní dhéanfaidh sé an litir leis an fada. So déanfaidh sé botún ansin, déanfaidh sé saghas sos beag roimh idir an R agus an A. So bainfimid triail as, tá mé chun an cnaipe A a bhrú. Sin sos beag ALT, so ní dhéanfaidh sé é. Ansin déanfaidh sé é faoi sé. Agus ansin an lacha, mar tá sé tá sé as an lúb, níl sé taobh istigh den lúb, so déanfaidh sé é ag an deireadh. So, is oth liom a rá ní dhéanfaidh sé fada, so anois tá mé chun nimh a chur isteach nó rud éigin difriúil mar um, ní dhéanfaidh sé fada, níl aon pointe fada a chur isteach ann. Ceart go leor? So, sin conas ár mboghachtáin féin a dhéanamh, so conas ár mboghachtáin féin a dhéanamh agus rinne muid é sin an tseachtain seo caite, so d'fhoghlaimíomar é sin an tseachtain seo caite. So, mar sin, tá mé chun bogadh ar aghaidh inniu agus rud éigin níos deacra a dhéanamh. So inniu tá muid chun ceol a dhéanamh leis an mionrialaitheoir. So tá sé an-an-suimiúil agus um, is féidir leis an mionrialaitheoir go leor rudaí a dhéanamh, cosúil le ceol. Agus mar sin tá mé chun sibhse a thógáil go Céilin agus tá tá Céilin chun píosa beag níos mó eolais a a thagann dúinn faoin conas is féidir leis an mionrialaitheoir ceol a sheinnt. Go raibh maith agat, Niamh. Um, so úsáideann an microbit méarchlár chun ceol a sheinnt. So tá na eochracha gorma anseo, na eochracha íseal, agus iad na cinn bándearga, na cinn meánacha. Tá na eochracha glasa, na heochracha arda, agus iad na cinn dubha, na eochracha gearra agus maol. So beidh sé sin tábhachtach inniu. Ok, so cén fáth go roghnaíonn an microbit C meánach mar do thúsphointe i gcónaí? Bhuel, má bhreathaímid ar ár méarchlár, is é C meánach an áit go gcuirimid ár méaracha de ghnáth. Úsáidfimid ár lámh clé le haghaidh na heochracha ar taobh na láimhe clé de C meánach, agus úsáidfimid ár lámh dheis le haghaidh na heochracha ar taobh na láimhe dheise. Go raibh míle maith agat, a Chéilin. Anois, tá muid chun, tá muid chun ár cheol féin a dhéanamh leis an mionrialaitheoir. Ceart go leor. Anois, so rinneamar ár bhochtán féin an tseachtain seo caite agus beidh sé sin tábhachtach dúinn níos níos déanaí. So tá mé chun an clár sin a fhágáil ar an um, ar an spás oibre, mar beidh sé ag teastáil um, uaim níos déanaí. Ach anois tá mé chun cúpla rudaí um, a thaispeáint daoibh. So ar dtús, seo an microbit fíorúil, or an microbit fisiciúil, an ceann fíor, agus tá go leor leor brathóirí ionsuite ann, agus dúirt Caelan é sin an tseachtain seo caite, so tá go leor rudaí ionsuite ann, cosúil le teirmiméadar agus brathóir solais agus compais. Ceart go leor, so tá go leor leor rudaí taobh istigh den rud beag seo. Ceart go leor, ach rud éigin nach bhfuil ann, so rud éigin nach bhfuil ann ná ceallaire. Agus is saghas fadhb é sin, ceart go leor, agus ciallaíonn sé sin nach tiocfaidh aon cheol as an microbit fisiciúil muna ceanglaíonn muid le ceallaire éigin, ar nós cluasán, so cosúil le seo, ceart go leor? Agus tá sé sin ceart go leor, agus ní chuireann sé sin isteach orainn inniu mar níl muid ag baint úsáide as an microbit fíor. Níl, tá muid ag baint úsáid as an microbit fíorúil. Ach an fáth go bhfuilim ag míniú é sin, toisc nuair a chuirfidh muid bloc ceoil, so ár mbloc ceoil isteach, ansin tiocfaidh, tiocfaidh saghas trealamh nua faoin microbit, ceart go leor? Agus bhí mé ag, agus na trealamh seo, tá siad ag taispeáint dúinn conas an fíor-microbit a cheangailt le, a cheangailt le ceallaire cosúil le cluasán. Ceart go leor? So sin an fáth go bhfuilim ag rá é sin. Ní bheadh siad ag teastáil dúinne ach beidh siad tábhachtach mar tiocfaidh an trealamh suas agus b'fhéidir beidh sibh saghas, beidh sibh saghas casta cén fáth go bhfuil an trealamh seo, an bhfuil siad ag teastáil uaim blah blah blah. Agus níl siad, ceart go leor, so sin an fáth go bhfuilim ag rá é sin. Agus taispeánfaidh mé i gceann soicind daoibh. So táim chun bloc ionchuir a thógáil amach. Táim chun mo chlár, mo scáileán a dhéanamh níos mó ar feadh sec. Agus an uair seo táim chun é a athrú go nuair a bhrúim ar chnaipe B, ceart go leor, agus anois táim chun aon, aon bhloc ceoil a leabú chuig an ionchur chun taispeáin an trealamh seo daoibh. So féach ar seo. So táim chun an bloc seo a leabú chuig an ionchur agus fan nóiméad. Ok, siadsan na trealamh a bhí mé ag labhairt faoi, ceart go leor? So feiceann tú an, em, bhuel glaoitear crocodile clips ar, eh, ar na seoláin bándearga agus gorma, em, siadsan agus Tá, thagann siad ón microbit, ó na pionnaí, so tá siad ceangailte le na pionnaí 0 agus talamh, so GND, so tá siad ceangailte ann agus tá siad ceangailte ó na pionnaí le searc na cluasán, so leis an rud seo, ceart go leor? Go dtí an rud seo, le searc na cluasáin. Agus tá siad ceangailte chun leictreachas a sheoladh ó na pionnaí, na pionnaí órga, go go na cluasáin, or chuig na cluasáin, chun chun ceol a sheinm. Ceart go leor? So sin an fáth go bhfuil siad ann. Ach sin just i gcomhair na an microbit fisiciúil, an ceann fíor. Ceart go leor? So ná bac faoi inniu, ní bheadh siad ag teastáil. So táim chun an ceann seo a chur sa bosca bruscair. Agus anois tá mé chun taispeáint daoibh conas Conas fonn réamh-ullmhaithe a dhéanamh? So, conas fonn réamh-ullmhaithe a sheinnt leis an microbit? Ach, Caelan, an féidir leat, b'fhéidir, níos mó eolais a thug dúinn faoin, b'fhéidir, fonn réamh-ullmhaithe? Céard é? Céard is fonn réamh-ullmhaithe ann? Bhuel, séard is fonn réamhullmhaithe ann ná amhrán réamhchódaithe gur féidir linn a úsáid agus taitneamh a bhaint as. Taispeánfaidh Niamh duit conas éisteacht leis an bhfonn agus na hamhráin réamhullmhaithe ar fad atá ar MakeCode agus an ceann is fearr leat a roghnú. Go raibh maith agat, Caelan. Ceart go leor, so mar sin táim chun cliceáil taobh istigh den rannóg ceoil agus tá mé chun féach timpeall i gcomhair fonn réamh-ullmhaithe, so an mbloc seo, agus táim chun cliceáil air agus é a leabú chuig an ionchur. níos mó go dtí an dtreo seo. Anois, so b'fhéidir thug tú faoi deara go bhfuil dhá chuid den bhloc seo. Agus an chuid seo, is féidir an roghchlár a úsáid agus feicfidh tú go bhfuil go leor go leor fonn réamhullmhaithe déanta ag an foireann MakeCode. So tá siad déanta cheana féin, tá siad ann. Agus táim chun an ceann seo a roghnú. Agus freisin an dara cuid anseo. So leis an saighead agus an roghchlár, tá go leor rogha difriúil. Tá mé chun é a fhágáil le uair amháin ach is féidir leat féach timpeall agus rudaí difriúil, bain triail as rudaí difriúla. Ceart go leor? So anois tá an fonn Prelude, tá sé ceangailte le mo chlár. So mar sin, nuair a bhrúim ar chnaipe B, so nuair a bhrúim ar chnaipe B, tá an fonn réamhullmhaithe Prelude chun chun tosaigh ag seinnt agus níl sé ach chun seinnt uair amháin. So, b'fhéidir bainfidh mé triail as, tá mé chun bhrú ar an chnaipe B, so 3, 2, 1. Sin an t-amhrán ar fad. Tá go leor fonn agus t-amhrán difriúil ann, so is féidir leat pé ceann a phiocadh gur mhaith leat agus b'fhéidir just cur an an seimineár gréasáin ar sos ar feadh nóiméad agus féach timpeall ar na foinn réamhullmhaithe difriúla atá ar fáil agus just cúpla rudaí a fheicint sa rannóg ceoil. Ceart go leor? Agus dá mba rud é, déan cinnte go bhfuil an fuaim ar siúl ar do ghléas just ionas go bhfuil tú in ann iad a fheiceáil or iad a chloisteáil. Ceart go leor? So sin conas conas fonn or fonn réamhullmhaithe a sheinnt. Anois tá muid chun bogadh ar aghaidh agus tá muid chun b'fhéidir amhrán a athchruthú. Ceart go leor? So leis an amhrán tá mé chun ionchur nua or ionchur eile a úsáid. So an uair seo táim chun é a athrú go A agus B. Agus ansin tiocfaidh cnaipe nua ar an mionrialaitheoir. Anseo. Ceart go leor. So an uair seo tá sé saghas difriúil. So bhí Caelan ag labhairt faoi an méarchlár. Úsáideann an an micro:bit an méarchlár chun ceol a sheinnt. Ceart go leor? Agus anois taispeánfaidh mé daoibh cá féidir an mhéarchlár a aimsiú chun na tóin difriúla a fháil. Ceart go leor? So táim chun dul chuig an rannóg ceoil agus táim chun an ceann seo, Seinn C meánach a thógáil amach, an bloc seo, agus a leabú chuig an ionchur. Ceart go leor. Agus arís, tá dhá chuid den bhloc seo, tá an chuid seo agus deireann sé C meánach, agus má chliceann tú air, tagann an méarchlár suas, ceart go leor, agus anseo ar chlé tá na heochracha íseal, sa lár, na cinn seo, so na cinn ón seo go dtí anseo, siadsan na cinn meánacha, agus ar dheis, siadsan na cinn arda. So bhí Caelan ag labhairt faoi sin cúpla nóiméad ó shin, agus suas anseo tá na cinn dubha, na heochracha dubha, siadsan na cinn gearra agus maol. Agus um, Má chuireann tú an luchóg thar na heochracha an mhéarchláir, feicfidh tú ainmneach ainmneach na tón, so A meánach, G ard, D íseal, cosúil le seo. Ceart go leor, agus ansin má chliceann tú ar iad, so má chliceann tú ar aon cheann, so cén ceann? Ba mhaith liom D ard. Ceart go leor, so má chliceann tú air, seinnfidh an tón agus ansin cuirfear leis an chlár é. Ceart go leor, so mar sin, táim chun cliceáil amach. Agus an dara cuid, an dara cuid i dtreo deireadh an bhloc,. Ligeann sé dúinn líon na mbuille a athrú, ceart go leor, agus beidh mé ag athrú na mbuille ó ham go ham, so just déan cinnte go bhfuil tú ag féachaint orm an t-am ar fad. So má tá tú ag iarraidh is féidir leat é a chur ar sos agus b'fhéidir níos mó am a thógáil chun féach tríd na rannóg, rannóg ceoil agus na mblocanna, ceart go leor. So i gcomhair an chéad cheann i mo amhrán ba mhaith liom D ard i gcomhair buille amháin. So sin ceart go leor, níl mé ag iarraidh aon rud eile a athrú. Agus tar éis é sin ba mhaith liom sos beag, ceart go leor, so táim chun dul arís go dtí an rannóg ceoil agus an mbloc sos a thógáil amach agus é a chur faoin gcéad bloc, so faoin bloc ceoil, ceart go leor. Agus ba mhaith liom go bhfuil an sos i gcomhair b'fhéidir leath mbuille, so just sos beag idir an tón seo agus an chéad tón eile. Anois, ba mhaith liom cén, cén tón a bhfuilim a lorg tar éis an ceann seo? Bhuel, anois ba mhaith liom D ard arís. So táim chun dul ar ais agus seinn C meánach a thógáil amach arís agus é a chur ag bun mo chláir. Agus arís táim chun cliceáil isteach air agus arís táim a lorg an D ard, ach an uair seo níl sé ach i gcomhair leath buille. Ceart go leor? Anois, ba mhaith liom tón eile, ba mhaith liom G ard agus, or E ard, tá brón orm. So táim a lorg an eh, an eochracha E ard agus i gcomhair b'fhéidir leath buille freisin. So arís táim chun dul suas agus táim chun an ceann seo a thógáil amach agus ag cur ag bun mo chláir. Táim chun cliceáil air. Tá fhios againn go bhfuil na heochracha arda ar dheis, so táim a lorg an E ard i gcomhair leath buille. Ceart go leor, so tá tón amháin i gcomhair buille amháin, ansin tá sos i gcomhair leath buille agus ansin tá dhá thón i gcomhair leath buille. So, anois, b'fhéidir, ceapaim go bhfuil sos ag teastáil, sos níos mó. So, arís, táim chun dul ar ais go dtí an rannóg ceoil, an mbloc sos a thógáil amach agus é a leabú chuig an ionchur agus é a athrú arís go dtí leath buille. Ceart go leor, so tá ceann amháin, sos, 2 cheann sos agus anois tá 3 tón níos mó ag an amhrán seo. Ceart go leor? So, an uair seo táim a lorg an, céard atá uaim an uair seo? An uair seo tá an B meánach uaim. So mar sin táim chun an bloc seo a thógáil amach agus a leabú chuig an ionchur agus an uair seo táim chun fan sa lár mar táim a lorg an B meánach i gcomhair leath buille. An uair seo táim a lorg an G meánach ach an uair seo tá sé i gcomhair ceathrú buille. Ok, so arís isteach sa lár, an G meánach i gcomhair ceathrú, ceart go leor, ceathrú buille. Agus níl ach tón amháin eile ag teastáil uaim, agus an tón ná an D ard arís. So, chun deireadh a chur le mo amhrán, ba mhaith liom D ard, so tá sé suas anseo áit éigin, i gcomhair ceathrú buille. Ceart go leor? So anois tá mé chun dul tríd mo chlár agus cinntiú a dhéanamh nach bhfuil aon botún nó aon fabht ann. So, D ard i gcomhair buille amháin agus ansin sos i gcomhair leath buille, D ard i gcomhair leath buille agus ansin E ard i gcomhair leath buille. Agus arís sos i gcomhair leath buille. B meánach i gcomhair leath buille agus G meánach i gcomhair ceathrú buille an uair seo agus faoi dheireadh D ard i gcomhair ceathrú buille. Ceart go leor, feiceann sé go maith, ach rud amháin ba mhaith liom a dhéanamh roimh roimh a brúim ar aon chnaipe ná ba mhaith liom mhodhúchán a dhéanamh ag an am céanna. Is a dhéanann an ceol. So, chun é sin a dhéanamh, tá mé chun úsáid a bhaint as mo bhotún ó níos luaithe agus tá mé chun mo amhrán a chur ansin agus an rud seo a chur faoi. Ceart go leor. So an uair seo, tá mé chun féachaint ar an an bhochtán agus b'fhéidir cúpla athrú a dhéanamh. So, an uair seo, rinne mé réalt níos luaithe chun dul siar tapa a dhéanamh ar céard a rinneamar an tseachtain seo caite. Ach anois ba mhaith liom réaltaí reatha a dhéanamh, so saghas réalt reatha. So mar sin táim chun é sin a thógáil amach as an ionchur agus an searrán a chur sa bhosca bhruscair, 'cause níl sé sin ag teastáil. Agus táim chun é a chur ar ais arís. Arís ní bheadh an deilbhín ag taisteal níos mó freisin, so mar sin táim chun scaoileadh é go dtí an bosca bhruscair. So tá an réalt saghas déanta ach caithfidh mé rud éigin eile a chur leis chun cinntiú a dhéanamh go bhfeiceann sé cosúil le réaltaí reatha. So mar sin táim chun dul go dtí an rannóg Basic agus mar sin taispeáin LED níos mó a thógáil amach agus é a chur ag barr mo chlár. Ok, agus an uair seo táim chun é sin a dhéanamh. Agus b'fhéidir tá rud éigin amháin níos mó ag teastáil. So táim arís chun dul chuig an rannóg Basic agus taispeáin LED a thógáil amach. Agus an uair seo táim chun líne díreach a dhéanamh. So do do ansin an réalt agus tá an réalt ag fás cosúil le réaltaí reatha. Ceapaim go bhfeiceann sé go maith. Tá sé chun athdéan sé uair ach tá saghas fadhb ann agus an fadhb ná níl sé chun níl sé chun a bheith ag an am céanna mar níl tá an clár seo chun seinnt nuair a bhrúim ar chnaipe A agus B agus ansin nuair atá sé sin críochnaithe tá an ceann seo chun tosnú nuair a bhrúim ar chnaipe A. Agus níl sé sin céard atáim a lorg. Ba mhaith liom go bhfuil an bhochtán, go bhfuil sé sin in ann a bheith feicthe an t-am ar fad agus ansin go bhfuil an ceol ag seinnt ag an am céanna. So céard a rinne, céard a dhéanfaidh mé? Bhuel b'fhéidir, b'fhéidir is féidir liom ionchur nó bloc tosaithe eile a úsáid. B'fhéidir an on start block, b'fhéidir beidh sé sin úsáideach dom. So táim chun mo mo chlár a thógáil amach as an bloc ionchuir agus an ceann seo a chur sa bhosca bhruscair. Anois, táim chun dul isteach go dtí an rannóg Basic agus on start a thógáil amach. So Is bloc tosaithe é sin agus táim chun mo chlár a leabú taobh istigh den on start block. Ceart go leor. So, thosaigh an an mionrialaitheoir ag déanamh an an bhochtán ach níl an ceol ag seinnt agus an fáth ná níor bhrú mé ar aon chnaipe go fóill. Ach Ar dtús táim chun b'fhéidir é a athrú go 15 uair. Agus ansin i gceann 3, 2, 1 táim chun bhrú ar chnaipe A agus B. Hmm. So, bhí an ceol ag seinnt ansin ach níor sheinn sé i gcomhair ró rófhada am. So mar sin táim chun b'fhéidir lúb a chur isteach timpeall na tóin ar fad agus ansin beidh sé níos faide. So mar sin táim chun cliceáil isteach chuig an lúb, an rannóg lúb agus athdéan b'fhéidir cúpla uair a chur isteach. Agus an ceann seo a chur faoin. So mar sin b'fhéidir Athróidh mé é go dtí 10 uair, nó 6 uair an uair seo agus an ceann seo go dtí 13 uair. So anois, nuair a bhrúim ar chnaipe A agus B, tá an ceol chun, tá sé chun. tosnú agus tá an bhuachtán chun a bheith tosaithe cheana féin. So táim chun dul níos mó ar an scáileán agus táim chun A agus B a bhrú. Iontach! Ceart go leor, so sin é. Sin conas ceol agus bhuachtán nó deilbhín a dhéanamh ag aon am amháin. So just cuir ceann amháin i mbloc ionchuir cosúil le nuair a bhrúnn tú ar chnaipe A nó B nó A agus B agus ceann eile i mbloc tosaithe cosúil le on start nó forever agus is féidir leat é a dhéanamh ag an am céanna. Nach bhfuil sé sin an-suimiúil? Ceart go leor, agus an t-ainm atá ar an amhrán sin ná Réaltaí Reatha. Sin an fáth go raibh mé ag iarraidh an an bhuachtán sin a dhéanamh inniu. Ceart go leor, so tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as agus táim chun é a sheinnt uair amháin eile agus ansin tá Caelan chun dul tríd céard atá, céard a foghlaim, d'fhoghlaim muid inniu agus chun an dúshlán don bhaile a thabhairt daoibh i gcomhair an tseachtain seo. So uair amháin eile agus ansin tá mé chun, tá Caelan chun labhairt libh. Iontach. Ceart go leor, Caelan, suas duit. Go raibh maith agat, Niamh. So céard atá foghlamtha againn inniu? Bhuel, an ceol, labhraíomar faoi leagan amach ár méarchlár micro:bit agus an bhealach go bhfuil eochracha íseal, eochracha meánacha, eochracha airde aige, chomh maith le gearradh agus maol. Le haghaidh. Dúshlán don bhaile, An féidir leat d'amhrán féin a chumadh nó an t-amhrán is fearr leat a sheinm, ag baint úsáide as códú le bhlocanna? Ok, so bain taitneamh as an dúshlán don bhaile. Anois táimid chun féachaint tríd na ceisteanna. Niamh, tá ceist anseo agus deireann sé, an féidir 2 eochracha a sheinnte ag an am céanna? Ceart go leor, is ceist iontach é sin. So, nuair atá tú ag seinnt an méarchlár go gnáth, is féidir, ach Faraor, ar an micro:bit ní féidir 2 eochracha a sheinnt ag aon am amháin. So, ní féidir ar ag é a dhéanamh ag baint úsáid as an micro:bit. Tá brón orm. Ok, go raibh maith agat Niamh agus ceapaim sin é le haghaidh na ceisteanna, ceapaim. Ceart go leor. So sin é i gcomhair an seimineár gréasáin inniu. Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as agus céard eile? Má tá tú, má chaill tú amach ar aon rud inniu nó má chaill tú amach ar an chéad seimineár gréasáin, tá sé ar fáil ar ár Wakelet, so ag an nasc ar an scáileán faoi láthair. So má chaill tú amach ar aon rud, is féidir leat dul chuig ár Wakelet, DS Homespace, agus ansin beidh gach rud ar éileamh ansin. Ach ceapaim go bhfuil sé sin gach rud i gcomhair inniu agus tá súil agam go feicfidh mé sibh an tseachtain seo chugainn agus beidh muid ag déanamh rud éigin atá an-an-suimiúil an tseachtain seo chugainn so tá súil agam go bhfeicfidh mé sibh ann ansin. Slán! Slán!